curso audiovisual de auscultación cardíaca, impartido por el doctor Antonio Guijarro Morales, del Servicio de Cardiología del Hospital Clínico Universitario San Cecilio de Granada. Ruidos cardíacos normales. Primer ruido fuerte. Segundo ruido fuerte. Desdoblamiento fisiológico del segundo ruido. Desdoblamiento amplio y móvil del segundo ruido.
Desdoblamiento amplio y fijo del segundo ruido. Cuarto ruido. Tercer ruido. Galope de suma. Clic sistólico aórtico. Clic sistólico pulmonar.
mesotelesistólico no eyectivo. Clics 2. Telesistólicos no eyectivos. Chasquido de apertura mitral precoz a 7 centésimas de segundo del segundo ruido. Chasquido de apertura mitral tardío a 10 centésimas de segundo del segundo ruido. Tercer y cuarto ruidos. Ritmo en 4 tiempos.
Soplos diastólicos. Primer ruido fuerte, chasquido protodiastólico y retumbo diastólico. Estenosis mitral en fibrilación auricular. Primer ruido fuerte, chasquido y retumbo. No hay arrastre presistólico. Arrastre presistólico. Arrastre presistólico y chasquido protodiastólico de apertura mitral. Estenosis mitral con arrastre presistólico, primer ruido fuerte, chasquido protodiastólico y retumbo diastólico. Insuficiencia aórtica, soplo diastólico precoz. Insuficiencia aórtica, soplo diastólico precoz de carácter musical.
insuficiencia aórtica severa con soplo diastólico precoz y soplo de Austin-Flint, que simula un retumbo diastólico. Soplos sistólicos. Soplo protosistólico corto, inocente. Otro soplo protosistólico breve, inocente. Soplo protomesosistólico vibratorio de Still, inocente. Soplo sistólico eyectivo pulmonar con desdoblamiento amplio y fijo del segundo ruido en la comunicación interauricular. Estenosis aórtica con soplo eyectivo largo sistólico.
estenosis aórtica severa, con cuarto ruido, soplo sistólico eyectivo largo y segundo ruido pequeño con componente aórtico desdoblado invertido. Insuficiencia mitral mesotelesistólica, prolapso. Insuficiencia mitral con soplo pansistólico suave. Insuficiencia mitral con soplo pansistólico fuerte. Insuficiencia mitral con soplo pansistólico y tercer ruido. El soplo pansistólico de insuficiencia tricúspide aumenta en inspiración y disminuye en expiración.
Tras una pausa diastólica larga post-extrasistólica, el soplo de la estenosis aórtica aumenta de intensidad. Tras una pausa diastólica larga post-extrasistólica, el soplo pansistólico de insuficiencia mitral no aumenta significativamente. Dobles soplos, sistólicos y diastólicos. Insuficiencia mitral con soplo pansistólico y retumbo diastólico. Insuficiencia mitral con soplo pansistólico, tercer ruido y retumbo. Doble lesión mitral. Insuficiencia aórtica con soplo diastólico precoz y breve soplo protosistólico.
doble lesión aórtica con soplo sistólico de estenosis algo predominante. Doble lesión aórtica. Pericarditis, con componentes de roce presistólico, protosistólico y protodiastólico. Soplos continuos son aquellos que ocupan sístole y diástole sin solución de continuidad. Ejemplo, persistencia del conducto arterioso, ductus. Fin del curso audiovisual de auscultación cardíaca.